Wir wollen die Predigt hören. Die Bibel sagt das. Tout passera. Alles wird vergehen. Mais la parole de Dieu ne passera jamais. Aber das Wort des Herrn wird niemals vergehen. Alléluia. Amen. In diesem Moment werden wir unseren Vater empfangen. Unser Pastor. Wenn wir vorübergehen, wir stehen, ihr Lieben, wir stehen auf. Wir applaudieren für die Ehre des Herrn. Halleluja. Amen. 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 Gloire soit rendue à notre Dieu. Je prie que le Seigneur bénisse chacun d'entre vous cet après-midi. Dass der Herr jeden einzelnen von euch heute segnet. Aujourd'hui, nous allons parler de la part du Seigneur. Wir werden heute sprechen von dem Herrn. Amen. Amen. Seigneur, glorifie ton nom. Herr, verherrliche dein Name. Tu as envoyé ta parole et ta parole les a guéris de leur infirmité. Du hast dein Wort gesandt und dein Wort hat sie geheilt. Envoie ta parole ce matin, cet après-midi. Sende dein Wort heute Morgen. Et que cette parole nous guérisse tous de nos infirmités. Und dass dein Wort uns heilt von allen Schwierigkeiten. Saint-Esprit, l'enseignant par excellence, Heiliger Geist, du wahrer Lehrer, viens contrôler et coordonner toutes choses. Komm und kontrolliere und führe alles. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Im Namen von Jesus haben wir so gebetet. Et ensemble, nous disons Amen. Und gemeinsam sagen wir Amen. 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 Notre Seigneur est bon. Amen. Unser Gott ist gut. Amen. Je suis content de vous retrouver ce dimanche. Ich freue mich, euch zu sehen heute am Sonntag. Nous ouvrons nos Bibles dans le livre d'Ésaïe. Wir öffnen unsere Bibel in Jesaja, chapitre 52. 52. Ésaïe, chapitre 52. Jesaja 52, Kapitel 52. Je vais lire du 1er au 3e verset. Von 1. bis zum 3. Vers. Et ensuite, j'irai lire le 9e verset. Und danach den 9. Vers. Ésaïe, chapitre 52. Jesaja, Kapitel 52. 1er, 2e et 3e verset. Ensuite, 9e verset. Den 1., 2. Vers und danach 9. Vers. Je nous demande à tous de nous lever pour la lecture de la parole de Dieu. Ich bitte uns allen aufzustehen für die Lektüre für das Wort des Herrn. Pour honorer et respecter la parole de Dieu. Steht auf dort, wo ihr euch befindet, um das Wort zu respektieren. Dans le monde, nous voyons quand le président veut parler, tout le monde se lève. In der Welt sehen wir, wenn ein Präsident sprechen will, alle Menschen stehen sie auf. Et ici, c'est le président des présidents qui va parler. Und hier wird der Präsident aller Präsidenten sprechen. Lève-toi là où tu es. Steh auf dort, wo du bist. Pour que nous puissions lire la parole de Dieu. Damit wir das Wort des Herrn lesen können. Voici ce que déclare la parole de Dieu. Réveille-toi, réveille-toi. Revêt ta parure, Sion. Revêt tes habits de fête, Jérusalem, ville sainte. Car il n'entrera plus chez toi ni un circoncis, ni un pur. Secoue ta poussière. Lève-toi, mets-toi sur ton séant, Jérusalem. Détache les liens de ton cou, captive fille de Sion. Car ainsi parle l'Éternel, c'est gratuitement que vous avez été vendus, et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Verset 9. Éclatez ensemble en cris de joie, ruine de Jérusalem, car l'Éternel console son peuple, il rachète Jérusalem. Quelqu'un dit Amen. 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 Prenez place, je vous prie. Ihr könnt Platz nehmen, bitte ich euch. Heute je ne vais pas me limiter seulement à faire une prédication. Möchte ich nicht dabei bleiben, nur eine Predigt zu predigen. Il y aura beaucoup de déclarations prophétiques. Ich werde viel prophetisch aussprechen. Et toute personne attentive d'une oreille spirituelle.
Und jeder, der ein geistliches Ohr hat, va recevoir cet après-midi une parole venant du Seigneur. wird heute Nachmittag ein Wort empfangen von dem Herrn. Je dis, toute personne qui est attentive va recevoir une parole venant de la part du Ich Seigneur. sage, jede Person, die achtsam ist, wird ein Wort empfangen von dem Herrn. Je le redis encore, toute personne attentive aujourd'hui, Jede Person, die achtsam ist, pas demain mais ich aujourd'hui, sage nicht morgen, ich sage heute, va recevoir une parole prophétique de la part du Seigneur. wird ein prophetisches Wort empfangen von dem Herrn. Je le redis encore, Ich sage es nochmal. aujourd'hui, pas tout à l'heure, Nicht gleich. pas ce soir, pas demain, Nicht heute Abend, nicht morgen. mais pendant que je vous parle, Aber solange ich zu euch spreche, laissez-moi vous dire une vérité. lasst mich euch eine Wahrheit sagen. C'est lui qui est attentif Derjenige, der achtsam ist, au son de la trompette. in den C'est lui qui est attentif à la voix de Dieu. derjenige, der die Stimme des Herrn hört, Va recevoir une der prophétie. wird den Hören empfangen. Je pensais que tu allais crier très fort Amen. Ich sage, Donne-moi un bon Amen. Un Amen puissant. Un Amen fort. Un Amen vainqueur. Alléluia. J'ai commencé cet enseignement depuis vendredi à la veille des prières. Und heute möchte ich weiterkommen mit euch. Lève-toi et sers ton Seigneur. Steh auf und diene dein Gott. Lève-toi et mets-toi au service de ton Dieu. Steh auf und geh in den Dienst deines Gottes. Nous voyons ici, Wir sehen hier, le prophète nous parle. der Prophet spricht zu uns. Il dit, réveille-toi, réveille-toi. Er sagt, wach auf, wach auf. Réveille-toi, réveille-toi. Er sagt, wach auf, wach auf. La Bible n'a pas été écrite par hasard. Die Bibel wurde nicht durch Zufall geschrieben. Toute expression que nous trouvons dans la Bible a une signification prophétique. Alles, was wir finden in der Bibel, hat eine Bezeichnung, eine prophetische Aussage. Nous lisons Ésaïe dans l'Ancien Testament, Wir lesen Jesaja im Alten Testament, mais quand nous allons dans les évangiles, aber wenn wir in das Evangelium hineingehen, nous verrons que Jésus-Christ est resté dans le même principe. sehen wir, dass Jesus im gleichen Prinzip geblieben ist. Il y a des moments où tu vas entendre le Seigneur dire en vérité, en vérité. Es gibt Momente, wo du hörst, wie der Herr sagt, wahrhaftig, wahrhaftig. Quand il appelle, il dit Simon, Simon. Er sagt, Simon, Simon. Laissez-moi vous dire, quand la Bible répète 2 fois la même chose, Lasst mir euch sagen, wenn die Bibel zweimal eine Sache erwähnt, c'est que ce qui va suivre das heißt, das, was folgt, touche le Seigneur d'une importance que tu ne peux pas comprendre. berührt den Herrn so sehr, ist für den Herrn so wichtig, dass du das nicht verstehen könntest. Quand la Bible cite 2 fois le même mot, Wenn die Bibel zweimal gleich il faut faire très attention à la erwähnt, parole qui va suivre. dann musst du wirklich sehr achtsam sein auf das Wort, was danach folgt. Parce que ça va être une parole directionnelle. Weil es ein Wort ist, was sehr direkt ist. Une parole qui va t'annoncer une direction à suivre. Das ist ein Wort, was dir eine Richtung gibt. Une parole qui te donnera des instructions pour ton futur. Ein Wort, was dir eine Richtung geben wird für deine Zukunft. Une parole qui va changer ta destinée. Ein Wort, das deine Zukunft verändern wird. Et aujourd'hui, le Seigneur te dit, réveille-toi, réveille-toi. Und heute sagt der Herr, wach auf, wach auf. Alléluia. Amen. Je ne peux pas dire à quelqu'un qui a les yeux ouverts, réveille-toi. Ich kann nicht zu jemandem sagen, der die Augen offen hat, wach auf. Je ne peux pas dire à quelqu'un qui est en train de conduire, réveille-toi. Ich kann nicht zu jemandem sagen, der gerade das Auto fährt, wach auf. Je ne peux pas dire à quelqu'un qui est en train de travailler devant son ordinateur, réveille-toi. Ich kann nicht zu jemandem sagen, der vor seinem Computer ist und da arbeitet, wach auf. Mais je ne peux dire à quelqu'un, réveille-toi, que seulement s'il dormait. Ich kann das nur zu jemandem sagen, der schläft. Alléluia. Amen. Oder der im Schlafen ist. Or ici, le Seigneur s'adresse à des personnes qui me regardent. Hier richtet sich der Herr an Menschen, die mich anschauen. Mais il commence par dire, réveille-toi, réveille-toi. Er sagt, wach auf, wach auf. Qu'est-ce que cela veut dire? Was heißt das? Cela veut dire que tu as les yeux ouverts, Du hast offene Augen, mais en réalité, quand le Seigneur te voit, il voit que tu es en train de dormir. aber wenn der Herr dich anschaut, sieht er eigentlich, dass du am Schlafen bist. En réalité, le Seigneur te regarde et il dit, tu dors. Aber in Wirklichkeit, wenn der Herr dich anschaut, er sieht, dass du am Oui, tu Schlafen me bist. regardes avec tes Ja, gros du yeux. schaust mich mit deinen großen Augen Oui, an. tu me regardes sous tes lunettes. Ja, du schaust mich durch Tu deine dis, mais Brille. pasteur, je ne dors pas. Du sagst, was, ich schlafe Mais noch c'est nicht. pendant que le Seigneur te regarde, il Aber voit que solange tu wie der dors. Herr dich anschaut, sieht er, dass du am Schlafen Or, bist. par Nein. définition,
Die Bezeichnung. Dormir. Die Bezeichnung schlafen. C'est se retrouver en état d'inactivité. Das heißt, man ist in einem Zustand inaktiv. Dormir, c'est se retrouver dans un état d'inactivité. C'est-à-dire, je ne fais plus rien. Schlafen ist ein Zustand inaktiv, das heißt, man tut nichts mehr. Je ne bouge plus. Ich bewege mich nicht. Je ne sers plus. Ich diene nicht mehr. Je ne travaille plus. Ich arbeite nicht mehr. Je ne chante plus. Ich singe nicht mehr. Je ne modère plus. Ich moderiere nicht Je mehr. n'intercède plus. Ich bete nicht mehr. Je ne veux plus être la porte comme protocole. Ich möchte nicht mehr vor der Tür sein wie Protokoll. Toute cessation d'activité devant le Seigneur, c'est se mettre en sommeil. Diese ganzen Aktivitäten schlafen ein vor dem Herrn. Aujourd'hui, le Seigneur dit, réveille-toi. Aber heute sagt der Herr, wach auf, wach auf. Alléluia. Tous deux, trois personnes autour de toi, dis-leur, réveille-toi, réveille-toi. Berühre zwei Menschen, der dir sagt, wach auf, wach auf. Réveille-toi, réveille-toi. Wach auf, Réveille-toi, réveille-toi. wach auf, wach auf. Parce que ce qui va suivre est grave. Weil das Folgende ist schlimm. Réveille-toi, réveille-toi. Wach auf, wach auf. Alléluia. Amen. Le Seigneur dit, Der Herr sagt, réveille-toi, réveille-toi. er sagt, wach auf, wach auf. Revêt ta parure. Sion. Achso, wach auf, also dein Gesicht soll aufwachen. C'est bon, il a bien traduit parure? Je suis toujours le premier. Priez pour que je parle allemand, comme ça je commence à prier. Bete, dass ich Deutsch spreche, dann kann ich sofort auf Deutsch sprechen. Tu as trouvé le mot parure? Ja, ich sehe, die rafft dich auf. C'est quoi? Ouch. C'est ça parure, hein? Ok. J'ai besoin d'une maman. Ich brauche eine Mutter, eine Frau. Est-ce qu'une maman peut se lever? Kann eine Frau aufstehen? Une maman. Une maman courageuse. Voilà, j'en ai deux. Ah, ich habe zwei sogar. Très bien. Sehr gut. Pourquoi je fais appel à une maman? Warum habe ich die Mutter Parce que je pense erwähnt? que quand on parle des parures, ça concerne plus les femmes. Weil wenn ich sage, raff dich auf, das betrifft meistens die Frau. On est d'accord? Sind wir damit einverstanden? Quand on parle de parures, Das betrifft meistens die Frauen. Okay. Alléluia. Maman, est-ce que quand tu finis tes laver à la maison, Frau, wenn du dich fertig gewaschen hast im Haus, tu commences par mettre tes parures pour t'habiller? machst du erstmal deine Schminke, bevor du dich anziehst? Sprich gut, damit die Gemeinde dich hört. Also sie zieht sich erstmal an und danach macht sie ihre Schminke und danach macht sie sich schön. Seid ihr damit einverstanden? Wenn ihr euch anzieht, ihr fängt nicht erstmal mit der Schminke an oder mit dem Aussehen. Ihr fängt nicht damit an, eure Ketten anzulegen. Ihr zieht euch doch erstmal an. Und nachdem ihr euch angezogen habt, dann legt ihr eure Ketten und Schuhe an. Es ist nicht normal, eine Frau zu haben, die noch nicht angezogen ist, die noch nackt ist und die fängt schon mal an, die Ketten anzulegen.